Naisikdi eko bo phaikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Tabuk Tripura o tamo choli tong sai de man? Ani o kokno khwnawi norok to wansugwi tongbai khwna. Buini bihik bai buini bwsai kharlai mano sana naikho ta hinwi. Omorok to regular choli mang thangsinai Tripura o. Hai phano omono twi saya ang. IPL naiwi Jio dhan danadan offer twi gari man tongmai mano sao. Ang je nukmani tabuk swk jora twi one week o Tripura o khoroknwi borok gari mankha. Abono tabuk tei borok rok thwnglainai gari manna bagwi haiya da? Jekunu type ni mal wngthun, free o mal jotono manna muchungo. Omo wngkha kaisa kubui kok. Tei baksa baksa borok rok hinkhe wansugwi confused wng tongbai khwna. Amo real de na fake hinwi. Amo fake ya, amo real no. Tangwi hinkhe omo Jio Cinema ni hoito rijago. Jio Cinema wngkha Mukesh Ambani ni platform. Bujibai khwna ble hinkhe phaidi o kok rokno left side o tonwi right side o thangwi tini ni din hajira suru khailai sinai. Tamo ang nono kisa hamjaya bai tamo koting kha bai do sagari. Ang no, ang hamjana muchung tamo ba nwng kha ano atwi khe bari khai tongo nang ba. Ei, aswk kok kom, kok kwbang ta swng simi kha, nini location rohorwi phai tongo. Loikhum phunai koibar para sani nono. Khoini bwrwi rok sinal wng chwng sino gam kheno wansuk rok khoijana simi kha. Hwnkhe tabuk baksa baksa Khowai ni bwrwi rok khe to o chwla ni kok no khwnawi belai kheno bokhorok tungjagwi tongbai khwna haiya da? Tei bini mwkhang no bo naina muchungwi tongbai khwna. Iko bini chapri mwkhang. Je gali rina muchungma ri mano norok o musuk bwsano. Hinkhe bo tangwi a bwrwino omo hai khe kutuk sai de man? A class 10 o pori tongnai bwrwino propose khai gosi yang jagwi. Kubui kok sana thangkhe omo hai borok rok chini society ni bagwi belai kheno hamya hai se. Omo hai type ni ni borok no break up ni ulo nijini ex GF ni private photo tei video rok no viral khaio. Norok bujibai khwna bwlai bini mindset bomo hai. Bono a Khowai ni khoroksa nabalik bwrwi hamjakya ni se bo whole Khowai ni bwrwi rokno phalnai tei wansa rok bai tongnai hinwi sai paikha. Khwnadi musuk bwsa, nwng aswk se Khowai ni joto bwrwi rokno phalnai hinwi sai se man tongo hinkhe tangwi le nwng a Khowai ni bwrwi no propose khai hino musuk bwsa. Chapri, kogo bo kaisa phano logic kwrwi bini. Tei tamoni bagwi nwng bini address tei location no sankha sa aswk? Phuinai, nwng aswkno jodi kaisa lantwi bwsa hinkhe nwng ano nini address tei location rohorla. Naisiwa nono nwng bwswk level ni achuk da. Amtwi khe call khai khai buini harassment khaimani sari de bujikha da. तेरी तकती जाऊं नीना चुराइया। धड़कन ये कहती है। Kubuino, tabuk ni bani birokni din. Mela tela rogo thangbo ni bani birokno philik phalak wngjak nuknai. Social media o bo ni bani birokno bakchuri khaijak nuknai. Park rogo thangbo ni bani birokno mangno tongna rwngyajak nuknai. Abo nwng je jaga phan thangsidi, hell o phan thangsidi, aro bo nuknai norok ni bani birokno. Hinkhe do, nongni reels ni concept no to ang kosto mosto khe phano accept khaina haka. Phiya ba omorok face o filter thepama logi logi bua rogo siri se filter thepa laisio. Tei tamsa daily char pasta Bimol packet chatharna bua sitra kwna hinkhe ba filter ma thepa kata bua o. Kubuino omo hai bam bam rok ajkal social media o belai kheno available wngkha hai se. Ako nijini figure no phunugwi views tei follower barina lama tei mangse him tolaio hinkhe ba nuksinai no ble. Oino borok rokni talent ni source wngkha bokhorok. Phiya ba omo hai bwrwi rokni talent hinkhe only khichlang simino. Khichlango simino bongni talent. Aboni bagwino to khali kheno khichlangno mang phunuk tonglaio. Dab rinai tei show off khainai borok rokno hinkhe mota moti o duniani joto borok rokno nasilaijago, chajakya nangjago. Phiya ba omo hai bwrwi rokni khichlang dab tei show off rokno hinkhe kebo nasilaijakya, kebo chajakya wngjakya. Hypocrisy की भी सीमा होती है। Aboni bagwino ang sana muchungo. दुनिया मादरचोद थी, मादरचोद है, मादरचोद रहेगी। Sitramani mendra jwkma 6 mas tukujakya hai wngwi tongo naila. Bo se aro bukung twi hokol rohorwi smoke stunt khe phunuk tongo naila. Onek proud feeling nai jat kam bwlwi na abo. Nwng jeswk phano ama khe phunuk di. Nini ama hai talent rok kunu jagao phano acceptable ya bujikha da. Tei nini o khukchi sitramano khe sabono phunuk tong samtwi khe khukchi bo pura selengma sincha. सुअर का लंड चूसती है तू। Nwng bai je lip kiss rinai khe pura 100% 4-5 kg ma kwbanai kubuino. गंदी भेड़ चोद मुंह में। Bwrwi twi kunu aswk sitra khe wakma hai khe tongo hai da mendra jwkma. Ye, bomo tana sakar photo tei tana, ye, yakung tisa boi. Yakung tisa tangdi. Nge, lo kap kala ha. Tam sakar tongsa. Yakung hai tisa de. O bagra khai yak romdi. Bangra khai yak romdi. Gardi wai khana. Pata pata. Litok tiba. Tei masa Tripura ni bura bihiyano nukbai khna ble. Omo wngkha Dev Guru. Omo wngkha Sex Guru. Tangwi hinkhe bo jotono saimano. Bahai khe khaikhe bisi orgasm man, tei bomo hai position rokno bisi use khaina nang. Norok kebo jodi abono twi confuse wngwi tongkha hinkhe, bini thani free ono suggestion nahai mano. Ang je bujimani o dadu agi sikla phuru ayang uyang thangwi swprak sukna hai se, aboni bagwi ta aswk experience. Hinkhe tei kaisa kok, o video no ang viral khaiya do. Omo already Facebook o viral wngjak. Ang FB o mani se omono roast khaio. Kunu kunu jorao amo hai comment rok bo phaio. Aboni bagwino ang tabuk puila swkangno clear khe sai ma rio. L Kotor Debbarma. Ihe bwswk tormung torkhe hino nini abo. Public rokno photo rok bo post khe phunuk di ta. Haino proof sara dabri tongma bai simi chukya bwle hai diba.